Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Taptoe Group NV, dati na a Diaspora Instituut Sranan, nanga a Diaspora Instituut Tatakondre de e sreka a seminari Noyaso 2.0. Ini a konferensi disi den sa tyentyi prakseri abra fa Sranan mus kon na fesi nanga sortu anu a diaspora, sobun den wan di abi wan Sranan bakagron ma e tan na dorosei kondre kan abi na ini a tori disi. 21 desember den kon de a seminari disi sa hori, èn den sa bow go doro a tapu a fundasi fu a fosi wan. Suriname Hospitality and Tourisme Trainings Center e gi leri na 16 sma fu baka brede nanga ala tra sani di bakri oso e meki. A skoro disi bigin sonde di donobaka na ini Mungo. Sma ben kan poti nen fu teki prati na a skoro disi. A skoro disi na wan stinga fu a Orga du Kara Fesi nanga a ministeria fu TCT. A skoro disi sa de 5 dei langa pe den sa leri ala sani. A ministeria fu Skowtu Afersi nanga a Hof fu Justitia de noyaso e tyari den dinsti go poti na den tra distrikti, sobun desentralisasi, un e kari a tori disi nanga wan moi wortu. Disi sa sorgu taki moro sma kan kisi yepi te un e taki abra krutu bakra tori. Noyaso den distrikti Marwina nanga Brokopondo de na ini a pisiwatra disi. A sa de so tak' noyaso owktu ini den distrikti disi krutu bakra kan hori krutu. Owktu CBB sa tyari den dinsti go poti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.